je suis content. Je rentre dans l'ombre du dieu jaloux. Je n'ai plus la cour, je l'entre. Je veux du roi, j'ai des loups. Je redeviens le vrai chêne. Je crois sous les choux midi. 89 se déchaîne, en Miramos hardi. Trianon vieux, sans Laurence, je renais au grand concert. Et j'appelle délivrance ce que vous nommez désert. La reine eut l'épaule haute, le grand dauphin fut pied beau. J'aime mieux gros gens qui sautent librement dans son sabot. Je préfère au Léonard qui introduisait les dards en joue. Les grands gros baisers sonores de mes paysans rougeaux. Je préfère les grands souffles, les bois, les champs, fauves abris. L'horreur sacrée aux pantoufles de Madame du Barry. Je suis hors des esclavages, je dis à la honte. Assez. J'aime mieux les fleurs sauvages que les champs apprivoisés. Les hommes sont des ruines. Je préfère au beau printemps. Des fiertés pleines d'épines à ces déshonneurs contents. J'ai perdu le reclore, jasant avec le bouffleur. Mais je vois plus d'aube éclore dans les grands abîmes clairs. J'ai perdu monsieur le nonce et le monde officiel et Dantin. Mais je m'enfonce toujours plus avant au ciel. Décloîtré, je fraternise avec les rustres sourds. Je vois donner par Denise ce que Célimène a. Plus de fossé, rien n'empêche à mes pieds sur mon gazon que Susan morde à sa pêche et Mathurin à Susan. Solitaire, j'ai mes joies. J'assiste, témoin vivant, dans les sombres clairvoies aux aventures du vent. Parfois, dans les primes verts, court quelque enfant de 15 ans. Mes vieilles ombres sévères aiment ses yeux innocents. Rien ne part un paysage sous l'éternel firmament, comme une fille humble et sage qui soupire obscurément. La fille aux fleurs de la berge parle dans sa belle humeur, et j'entends ce que la vierge a dit dans l'ombre à la primeur. J'assiste aux germes, à la sève, au nid où s'ouvre des yeux, à tout cet immense rêve de l'hymen mystérieux. J'assiste aux couples sans nombre, aux viols dans le ravin, de la grande pudeur sombre par le grand amour divin. J'assiste aux fuites rapides de tous ces baisers charmants. L'onde a des cœurs dans ses rides, les souffles sont des amants. Cette allégresse est sacrée, et la nature la veut. On croit finir, et l'on crée. On est libre, et c'est le nœud. J'ai pour jardinier la pluie, l'ouragan pour émondeur. Je suis grand sous Dieu. Je suis ma cime à la profondeur. L'hiver froid et son rosé, mais quand vient avril vermeil, je sens la molle pesée du printemps sur mon sommeil. Je la sens mieux étant libre. J'ai ma part d'immensité. La rentrée en équilibre, ami, c'est la liberté. Je suis sous le ciel qui brille pour la reprise des droits, de la forêt sur la grille et des peuples sur les rois. Dieu, pour que l'Éden repousse, frais et tendre, un peu sauvageon, presse doucement du pouce ce globe, énorme bourgeon. Plus de roi, Dieu me pénètre, car il faut, retiens cela, pour qu'on sente le vrai maître, que le faux ne soit plus là. Il m'est, lui, l'unique père, l'éternel toujours nouveau, avec ce seulement, espère, toute l'ombre de niveau. Plus de caste, un verre me touche, l'hysope est mon orteil. Je suis l'égal de la mouche, étant l'égal du soleil. Adieu le feu d'artifice et l'illumination, j'en ai fait le sacrifice. Je cherche ailleurs le rayon d'augustes apothéoses, mais que sont les yeux jadis remplacés dans des feux roses, Jéhovah par Amadis. On emplissait la clairière de ces lueurs qui, soudain,
font sur les pieds de derrière, dressés dans l'ombre le dain. La vaste voûte sereine n'avait plus rien qu'on pût voir, car la girandole gêne l'étoile dans l'arbre noir. Il sort des feux de Bengale, une clarté dans les bois, fier et qui n'est point l'égal de l'âtre des villageois. Nous étions, chaîne, armes et trembles, traités en pays conquis, où se débraillent ensemble les pétards et les marquis. La forêt, comme agrandie par les feux et les zéphyrs, avait l'air d'un incendie de rubis et de saphirs. On offrait au prince, au maître, beau, fier, entouré d'archers, ses lumières, sœur peut-être de la torche des bûchers. 100 000 verroteries jetées, flambant l'air vif dans le ciel des pierreries et sur la terre des chiffres. Une gloire verte et bleue, qu'assaisonnait quelque froid, faisait là-haut une queue de pan à l'honneur du roi. Aujourd'hui, c'est un autre âge, les flambeaux sont changeants. Je n'ai plus d'autre éclairage que le ciel des pauvres gens. Je reçois dans ma feuillée, sombre aux mille trous vermeils, la grande nuit étoilée, populace de soleil. Des planètes inconnues posent sur mon dôme obscur, et je tiens pour bienvenue ces coureuses de l'azur. Je n'ai plus les peaux de soufre d'où sortaient les visions. Je me contente du gouffre et des constellations. Je déroge, la nature, foule de rayons et d'yeux, m'attire dans sa retire, pêle-mêle avec les cieux. Cependant, tout ce qui reste, dans l'herbe où court le vanneau, et que broute l'âne agreste, du royal siècle à Giorno, tout ce qui reste des gerbes, de jupins, de sémêlés, des dieux, des gloires superbes, un peu de carton brûlé. Dans les ronces paysannes, au milieu des vers luisants, les chandelles courtisanes et les lustres courtisans. Une vieille splendeur brisée, les ifs, nobles espions, leurs altesses les fusées, mes seigneurs les lampions. Tout ce beau monde me raille, éteint, orgueilleux et noir. J'en ris et je m'en canaille, avec les astres le soir.